Juventude Milenial selebra Loron Mundiál Ambiente ba dala 48. Selebrasaun Loron Mundiál Ambiente ba dala 48 ne'e hala'o iha salaun Xanana Reading Room, Largo Lecidere, Dili, sábadu semana kotuk, loron 4 fulan Maiu tinan ne'e. Dezde loron 5 fulan Juñu tinan 1964 to'o tinan 2022, ema hotu iha mundu preokupa no konserva natureza. Tanba ambiente iha relasaun no interasaun sasán hotu ne'ebé hale'u mundu no sempre influénsia ba moris umanu, hanesan ai-horis, ema, animál no mikroorganizmu sira seluk. Koordenadór ekipa limpeza voluntáriu Duarte da Silva Mira iha nia diskursu hatete, artigu 61 Konstitusionál Repúblika Demokrátika Timor-Leste hatete, ema hotu-hotu iha direitu moris iha ambiente ne'ebé mak moos no di'ak, no habelu no natureza rasik, iha obrigasaun atu garante ba jerasaun ikus mai nian. No iha artigu 6 alínea F hatete, sidadaun hotu-hotu iha devér atu proteje ambiente no konserva rekursu naturais. Nia artigu Konstituisaun da RDTL, artigu 61, alínea 1, iha ne'ebá mós hateten katak ema hotu-hotu iha direitu moris iha ambiente, ema moris nian ne'ebé di'ak, moos, no halo habelun ho natureza rasik, iha obrigasaun ho di'ak ba jerasaun, atu garante ba jerasaun ikus mai ninian. Iha sorin seluk iha baze legál mós iha nafatin Konstituisaun RDTL iha artigu 6 hateten, alínea F hateten, sidadaun hotu-hotu iha devér atu proteje ambiente no konserva rekursu naturais. Entretantu, Diretora Nasionál Formasaun Ambientál, América Machado Fernandes hatete, juventude sira tenke envolve konserva no proteje ambiente. Moris ho di'ak, wainhira la iha bee. Bee labele konserva ho di'ak, wainhira la iha ai-horis. Ai-horis moris ho di'ak, rai kondisaun di'ak, bee iha, maibé ita ema nia komportamentu la di'ak, hanoin la di'ak, hakarak tesi ai-arbiru, sunu rai arbiru, liafuan arbiru mak labele. Ida-ne'e hamosu problema ambiente. Jadi wainhira komponente tolu ne'e la, ida hetan estragus, ne'e hamosu problema ambiente. Problema ambiente ne'ebé mak mosu? Tesi ai-arbiru, sei hamosu inundasaun. Tanba ai nia funsaun ida atu konserva bee. Bee husi udan tun mai, nia infiltra bee ba iha rai, ai-horis infiltra bee ba iha rai okos. Ne'ebé wainhira ai-horis la iha, hanesan ema botak, hariis bee nasuli liu kedas. Reportajen Ana Rosário, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.